Creo que todos podemos tallar, por eso te voy a enseñar la técnica principal del tallado. Esta es la técnica de marcar y cortar. Con la técnica del marcado, delimitamos de forma precisa hasta dónde se va a cortar. Y para la técnica del cortado, necesitamos ejercer presión de manera controlada. Este oficio milenario, donde las herramientas varían dependiendo de la cultura, mantiene la misma idea principal: marcar hasta dónde queremos llegar y con precisión cortar. Intenta hacer estas formas con una navaja o un cuchillo y síguenos para que te enseñen más conceptos principales. Con esta técnica puedes dibujar en la madera marcando y haciendo diferentes relieves cortando. Coméntame un hacha si quieres seguir aprendiendo a cómo tallar.